Tini chwng joto chwng sal brum brum 9 August o World Indigenous Day, orthat o hani bwsani din hisabe, Bhumiputro din ni hisabe chwng protek bochoro 9 August o chwng palaio. Aboni haino chwng tini oro chini ADC government phaimani, kwtal phaimani pore chini ADC government ni dagimung bai chwng tini 9 August o chini joto senior leader oro joto tongo. Aro chwng palonani bagwi khatung khaja twiwi chini joto bwrwi chwla tini chini World Indigenous Day chwng palon khainani bagwi chwng ready tongo. O Indigenous Day 1994 sonni 23 December chwng abo first resolution akare abo khaimani pore 95 ni theke chwng lagatar palai phaimani aaj porjonto chwng continuously UNO, World, abo United Nation Organization, UNESCO sob chwngno swikriti rwmani pore chwng tini tabuk jora twi chwng gorbo ase chwng bukung bara chini tongthai, chini chathai, chini odhikar, chini population rokhani bagwi bwswk jora twi je world ni je UNESCO chwngno je abo kaisa swikriti rwmani, je odhikar rwmani, aboni bagwi chwng tini abono rwgwino chwng tini Indigenous Day chwng palon khai. Hambai joto chini Tipra Motha oro phai manjakmani senior leader, joto chini oro phai manjak jotono hambai. और कुछ sub division के अंदर हम त्रिपुरा में आज रैली कर रहे हैं, रैली कर रहे हैं। ये सबको पता है World Indigenous Day। World Indigenous Day आज ये शुरू हुआ है 1984, 9 जून। अभी कितना साल हुआ है? आज से 27 years शुरू हुआ है। जितना हम इंडिजिनस डे मनाया है, अभी 27 ईयर हुआ है। तो आज भी हम हर एक विश्व में हम बहुत अच्छे से मनाया है। त्रिपुरा जाति और 19 दफा जाति है। Kaitor no karwi chini langma le bothaio thangwi kwlaina. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai. Kaitor mwthangnai, Kaitor swnamnai, Kaitor se khakchangma rwnai.